Buenas tardes, mi gente. Somos Henry. Gloria. Socorro, Karen. Estamos acá a ver si alegramos corazones un ratico. Estamos por los lados de la estación Cartago Valle. Yo les pagué. Amén. No, Manuel. Bueno, gracias. La 10 lo que hace no es llena de gas. No se me inteligente, no se hace la 10. Bueno, pues hermano, pues mío que la 10 lo que me era cerveza. Muy inteligente. Amén. Bendiciones para todos. Amén. Amén, buen Señora, provecho. muy buenas tardes. Mucho gusto, Alejandro. Sí, Alejandro, vea la colita ya No, viene. tranquilo, Ángel, mi bien pueda. patrón. Ay, Mauri, Está muy cogido el pelo. el mejor de la Sí, familia. sí, hágale, bien pueda, hágale. Ay, Mauri, me da algo de tomar. Sí. Haga la fila, mi hijo, el de azul. Mucho gusto, el mejor de la... Tenemos solo para que se. Madre, Pues. gracias. Nos cogió la lluvia, pero vea, ahí estamos. Ahí estamos alegrando corazones. ¿Cómo está? Con la señora que está ahí sentada, que es que hay una señora, una viejita ahí. Sí, ya se lo paso. Buenas. Un bar frente. Démosle el vasito para la señora. Amén. Para que prosperen. Ah, sírvame acá. Sí, ya es de. El peludo. Yo le pagué. Amén. Mándelo para más ratico, más al favor. Oh, Cuchito, gracias. Me la bendigo yo. Que prospere Amén. la Angelita. Tengo dos hermanas que hace años no las veo. Una bendición. Amén. Bendiciones. Mucho gusto, don Otávio Abuelo Correa. El mejor soldador del aluminio, las puertas. Sopla. La 10. Amor al señor acá. Ahora el mejor de Caiciones. Madre mía, al favor, y me da un poquito de Dámosle. gasolina para allá. Ya le dimos a la señora. Ya le mandamos. Amén. Dios la bendiga. Dios le bendiga. Dios no le bendiga. Dios le bendiga. Hazle el favor. Vale. ¿Cómo lo va a quedar vacío? Amén. Sí, no, cocino un poquito. Amén. Amén. No. Listo. Bueno, amén. Amén. Bueno, amén. Ya le paso el sándwich. Venga, reina. Amén. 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 Bueno, lo mismo. Sí, se acabó. Amén. Vea, usted ya comió. Venga, pero no alcanzó la gaseosa. Bueno. Un sanduchito. Amén. Usted también, un sanduchito, porque acabó la gaseosa ya. Bueno. Bueno, mi gente, ya estamos en casa. A pesar de la lluvia, pudimos ejercer las bendiciones, alegrar corazones.
Le queremos dar las gracias a las personas que nos han estado donando para hacer esto posible, a esos ángeles, que Dios los llene de muchas bendiciones, que les multiplique todo lo que nos han ayudado, y a pesar de la lluvia, del frío, hoy lo pudimos lograr y yo creo que hoy se sintió más bonito que nunca, ¿cierto? Hoy sí, Hoy hoy fue- estuvo mejor. Hoy fue muy especial, fueron con personitas muy especiales y, o sea, la forma en que reciben es muy diferente a las otras personas a las que les hemos llevado, pero igual lo hacemos con amor, lo hacemos para alegrar corazones, y más en un día como este. Y a las personas que nos prestaron la colaboración, la gente que nos escribe al Face, nos dejan el mensaje, vengan para que recojan, para que sigan con su labor. Mil bendiciones, el Señor les multiplique. Y pues nosotros empezamos la labor sin interés de nada, ni pedirle nada a nadie, pero la gente que han visto los videos y que ha llegado a muchas partes, muchas gracias por la colaboración que nos dan, los aportes que nos hacen, y mil bendiciones. Mil bendiciones y más para esta época del año. Lo de hoy sí, lo de hoy sí me vea. De verdad me llenó el corazón. Que tengan excelente y bendecida noche, mi gente. Que pasen feliz noche.